Kepada Sultan Alamsyah, ambo Sultan Berpatiah, sampaikanlah. Samaso di hari nan tadi, dia kandak silang mapangka karajo nan baboko, alah dibilang sampai. Atau kini, nasi talatak lah semua dimakan, ayat taisi lah semua diminum. Kok makan tu lah tibo di nang kanyang. Kok minum tu lah tibo di nang sajua. Alhamdulillah kabarinyo. Limba di balik padu itu mencaliah kepada hari, menimbang kepada maso. Karena hari lah merambang tinggi juo. Niat di hati kami sialik nampai setampuah pulang semunong. Kini ko yo nak duduk morak silo, tagak nak mayo langkah. Nak babaliak pulang ke tampai yo ke rumah masing-masing. Minta dilapih yo hati nan suci sarato mukon adanya. Sarato reda jo maaf dipintakan kepada ninik mama silang mapangka karajo nan bapokok. Kok pai baparundangan, kok tinggal yo mau pakai. Itulah buah kebenaran yang Nambo sampaikan kepada Sultan Alamsyah. Alah sampai itu Sultan Berpatiah. Saya kira-kira Allah Sultan Alamsyah. Titah jo sambah dari mului karangan hati sanubari. Bari balabiah ka diturui. Ampunnya maaf pemenuhi. Kini ko lah 30 buah pernikahan dari Sultan Berpatiah. Kok duduk nak morak selo, tagak nak mayo langkah. Nak bagan jua suri ke jalan pasar, nak babalik pulang ke rumah masing-masing. Kan begitu benar tadi itu Sultan Berpatiah. Sabananya. Tapi semantang pun begitu, tipak di badan di diri ambo, alun lah dapik mayu maindakan. Dek kami lay duduk bersama, kok kasuo lay dapik bayo, kok kakida lay dapik pakai. Kami bawa kata bayo dulu menanti Sultan Berpatiah sebentar lin dah bah. Ambo nanti Sultan Alamsyah. Kepada angku Bandar Putih, ambo Sultan Alamsyah sampaikanlah. Dek lah 30 buah pernikahan dari tamu nambai si duduk nak morak silo, tagak nak mayo langkah. Nak babalik pulang ke rumah masing-masing. Tentang gayong nak menyambui kato nak menjawi dima kata binyo. Ikulah nak nambo kapayokan kepada angku. Alah sampai itu Sultan Alamsyah. Saya kira-kira alah angku. Tentang buah kebenaran nan Sultan Alamsyah tujukan ke diri ambo. Itu adalah kato na sebenarnya. Allah dilai laki atau Allah dirasuak menjariau. Adapun tentang gayung nang menyambui kato nang menjawi. Tapi bak pitu Sultan Alamsyah juo. Dima biawak tajun di sini nanjang menyala. Dima tu tahan tak di sini tanaman tumbuh. Ada tino bana kami sarahkan boleh-boleh ke Sultan Alamsyah. Jadi langku. Tapi permintaan dari ambo singkit boleh. Kurang minta ditukuk yang ku. InsyaAllah Sultan Alamsyah. Mano Sultan Berpatiah. Ambo Sultan Alamsyah. Sampaikanlah. Dek tinggi batang mako lamo kalari. Dek panjang jalan mako lamo ka sampai. Yo agak terlamu ambo membalikkan kato ke Sultan Berpatiah. Dak ba do Sultan Alamsyah. Asakan kandak lay buliah pinta balaku. Adapun tentang pinta ya pintu dari Sultan Berpatiah tadi, duduk nak morak selo, tagak nak mayo langkah, nak babalik pulang ke rumah masing-masing. Lah kami payo patidokan. Bayo iyo kami yo nan tuo, bayo iyo pulo kami yo nan semua kadang. Dapet lah kata sabule kesimpulan no kandak lai babari, pinta lai balaku.
Itu benar nan kamu sampaikan ke Sultan Perpatiah. Allah sampai itu Sultan Alamsyah. Sakira-kira Allah Sultan Perpatiah. Dek Sultan Alamsyah tu orang nan arif bijaksana nan cadiak candukio. Kato kami nan sepatah tu lah batatiangkan kana banyak. Lah baedakan kanan rapi. Nan di sino kandak lai babari, pinta lai balaku. Senanglah bana dalam hati kami. Syukur nikmat kepada Allah. Alhamdulillah kami ucapkan. Kemudian jawablah salam dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.